Neli la CASCOM atum Hemprek kehang pu alam abang ke neli sorsar re do ta ingtungte, rodung re ta ingtungte, athema main abang ke hala keklem atum Jantar Mantar along jong he le dharna dodam pusitame, ba dodamdedet pusitame, alam athe ke angkung kerip dam nangji abang ke, mo kepajor abang ke political solution. Political solution along vanglo pute, pini ilitum dak Assam along, Assam a-government manda chingki nangkokji. Lapen ke main abang ke parliament along lam keningjedun. Hadak ilitum strongly pen parliament along kachiphaidun. Non ilitum a-representative ke komatlo pute Amarsing Tisso. Amarsing Tisso alangli ko-ansi parliament along chiphaidun unji ma, lapen alangli along komatsi masi kepasupport dunji aphan alangli MP aphan convince un ma, convince un-e ma. Alangli along kepasupport dun aphan nangji. Lasi alangli ko-an tong chingchine labang chini un-edetlo. Sitame main abang ke hala political background. Political background Karbi Anglong along political background langdamlote, pini BJP atum ke Hemprek amat aning hanghe. Ahokpet abang ke Hemprek aphan aning hanghe. Lapu amatsi latum abang ke damjoi lipo. Lasi karchak dun atum do ti. Pini karchak dun, pini CASCOM atum aphan lahai Hemprek aphan sisonglo. Neli sisong damdet, klem damdet puta pudundetlo. Sitame political solution along vanglote, pini Team Karbi Anglong atum ko-anlo latum aphan keklem pidunpo, ba kechingki pidunpo. Lasi alanglitum Team Karbi Anglong atum jongsi pini Hemprek kehangpo pu alanglitum rat atum angno kechechak dap, aphong tin election ahut tame netum Hemprek aphan sisongji pu, 244A aphan kaita ningje. Ante latum si main abang ke archak pilo Hemprek kehang ke. Pini government pen kechingki nangji. Ante la archak pi atum jongsi pini keklem poi pulote, hala non Team Delhi along kedam atum, CASCOM a-team atum sitame, alangtum si kesisong dam sitame, ko-an ma kele nangji angdeng abang le un-edetpo. Lasi la main abang ke archak abang ke achabi konatsi dolo pute, pini Team Karbi Anglong atum alongsi laso Hemprek kehang achabi ta do. Laso apotsi neli kipu damji abang ke lalo, Team Karbi Anglong atum ko-ansi klem nangji ma, ko-ansi paleji ma, ahokpet klem ma, klemkle ma, lake mo apor si thanpo. Sitame Karbi Anglong arat atum abang ke, pini Team Karbi Anglong aphan ke chinidak hangjanglo. Team Karbi Anglong atum Hemprek aphan ke aning hanghe. Hanghe ajoine si non abang ke meeting along ta slogan anta paprei pondaklo. Lapen ke election manifesto along ta tok ponpedetlo. Lapen Hemprek aphan kesisong atum aphan an abang ke pini arni anta BJP atum abang ning ingsamsedetlo. Laso apotsi non het sitame ilitum theklonglo. APHLC atum aphan abang ke mei meeting along sitame nangpasiksak do. Pini APHLC atum si konane BJP atum meeting kepasiksak dun puta avela. Lasi ladak abang ke Team Karbi Anglong atum abang ke, alanglitum abang ke la council chari longver nangpo, rat aphan pachorai longver nangpo. Hala kehang dam atum hangbom, social organization atum ko-an ne seta hang, arlo asom na Hemprek abang ke hangbom. Lasi ladak abang ke ilitum thekdaklo, Team Karbi Anglong atum abang ke Hemprek aning hanghe pu abang ke, hala kedamtang song throk atum aphan sitame alangtum hele kaman chi-o si Hemprek aphan nangchingki pinoi pusi halaso ta ante song throk atum ta government pen nangchingki pipo pulo bonte. Ante kechingki ahut abang kopilo ante alanglitum aphan sitame lake latum song throk atum amonit mate kechethan la. Netum aphan government pen nangpachingki sitame, netum aphan lahai alam nangpachingki chethanji aphan netum aphan Team Karbi Anglong atum lamthe nangningjedundedet, nangpudundedet pu. Lake hala song throk atum amonit mate keningjelo. Pen halatum aphan social media chatai along mati la ta dolo, netum aphan ningkan isi pen adha ghonta ba chiklo jon throk pen 1 ghonta la-an si lam ningje jongchot pu. Ante laso ateng pute ante halatum aphan sitame je hem kemang Hemprek song throk atum aphan kechingki pi ta ante Team Karbi Anglong atum si pherliar lo ke ante. Lasi non ta la CASCOM non ta kepapherliar dunji abang ke Pini BJP Team Karbi Anglong atum abang chingkipidun detji kenangsot ahut abangke. Laso apotsi kedamtang Prime Minister ta vanglo, Home Minister ta vanglo, sa memorandum isi ta pidun thekthedetlo. Lapen Hemprek alam ke Team Karbi Anglong setame pen ahin pen setame anghon ta chingpudun hai vangvedetlo. Ladak abang si rat atum abang ning chinidak nangpo.